បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ជាទីមេត្រីជាពិសេសបងប្អូនដែលកំពុងតែតាមដានព័ត៌មានតាមសង្គម Facebook អ្នករាយការណ៍ពិសេសនៅពេលនេះខ្ញុំបាទប៉ែនពុទ្ធធាមានកិត្តិយសណាស់បានជួបបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយថ្ងៃនេះគឺមានក្តីរំភើបមែនទែននៃមានឱកាសជួបជាមួយនឹងលោកប្រធាននិងអនុប្រធានវត្តដែលកំពុងមានវត្តមាននៅទីនេះនៅពេលនេះខ្ញុំសូមជម្រាបសួរជម្រាបសួរលោកប្រធានលោកអនុប្រធានហើយនិងលោកជាសមាជិក អញ្ចឹងលោកប្រធានវត្តនៅទីនេះគឺថាមានកិត្តិយសមែនទែនដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យអ្នករាយការណ៍វិសាសនៈនៅវត្តគេហៅថាវត្តពោរាជ័យហ្នឹងគឺមួយរយៈ7-8សប្តាហ៍ហើយយ៉ាងយូរបំផុត2សប្តាហ៍ក្នុងអាចារ្យស្នាក់នៅវត្តនេះអញ្ចឹងទេគឺលោកប្រធានដែលមានវត្តមាននៅទីនេះគឺលោកអត់ថាភ័យជាប្រធានហ្នឹងដែលគាត់មានវត្តមាននៅទីនេះខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកប្រធានដែល បានអនុញ្ញាតឲ្យនៅហើយនឹងក៏បានចូលរួមឧបត្ថម្ភគម្រោងកសាងសាលា50ដុល្លារហើយចំណែកលោកអនុប្រធានក៏មានឆន្ទៈដូចគ្នាដែរក៏បានយល់ព្រមអនុញ្ញាតឲ្យអ្នករាយការណ៍វិសាសនៈនៅវត្តនេះក្នុងរយៈពេល1សប្តាហ៍ហ្នឹងគឺលោកថងបៃផៃណារិនដែលជាអនុប្រធានហ្នឹងគឺថាបានជួបទាំងប្រធានទាំងអនុប្រធានខ្ញុំមានក្តីរំភើបហើយខ្ញុំ មានភាពកក់ក្តៅចំពោះសទ្ធាជ្រះថ្លាហើយចំពោះឆន្ទៈដូចគ្នាហើយលោកប្រធានអនុប្រធានអំបាញ់នេះមានប្រសាទថាធ្លាប់ឃើញសកម្មភាពអ្នករាយការណ៍វិសេសដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំគឺថាសូមថ្លែងអំណរគុណម្ដងហើយម្ដងទៀតរកពាក្យអ្វីពាក្យផ្ទឹមមិនបានពីព្រោះថាមកពីប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគឺដំណើរទៅខាងមើលឃើញវត្តអារាមជាទីសក្ការៈបូជា សម្រាប់កសាងប្រយោជន៍រួមនឹងបានថាសំចិត្តដាក់កាយដាក់ចិត្តនឹងស្នាក់នៅហើយទន្ទឹមនឹងនោះនឹងក៏បងថាច់នៅវិញជាសមាជិកវត្តក៏មានវត្តមាននៅទីនេះហើយក៏ជួបគ្នាក៏មានក្តីរំភើបមានសួរបងហើយបងក៏បានចូលរួមឧបត្ថម្ភគម្រោងកសាងសាលានឹងចំនួន100ដុល្លារដែរហើយចំណាយបងថងនៅខាងក្រោយជូនទីក៏ជូនទីក៏ដល់ខាងក្រោយបងអូនបានឃើញហើយមកជួបគាត់ដែរក៏គាត់ ចូលរួមឧបត្ថម្ភបែនពុទ្ធធានឹងមកໄພដុល្លារដែរតែកថាឲ្យអូនបាទចឹងឲ្យតតឹងតត្រៃណោះគុណឯងពីព្រោះតតខ្លួនឯងនឹងកសាងសាលានឹងក៏ថាជាសិទ្ធិរបស់បងចេញពីទឹកចិត្តដូចគ្នាចេះកសាងសាលាខ្ញុំជួយ20ដុល្លារអូចឹងក៏ខែមកបាទខែ20ទៀតនោះគឺកសាងសាលាបាទបាទអូន អូនជូនបងដៃពីជូនដៃពីបាទអរគុណច្រើនអញ្ចឹងឥឡូវនេះមុននឹងប្រគល់នីតិនេះទៅលោកប្រធានលោកអនុប្រធានក៏ដូចជាបងថាច់ងវិញជាសមាជិកក្នុងការបញ្ចេញមតិយោបល់ហ្នឹងខ្ញុំបាននៅពេលនេះសូមបង្ហាញជំនឿនៅលោកប្រធានហើយនឹងបងជាសមាជិកហើយនឹងបងថងដែលបានចូលរួមឧបត្ថម្ភគម្រោងកសាងសាលានេះហើយនឹងឧបត្ថម្ភដល់រូបខ្ញុំនេះសូមឲ្យកសលផលបុណ្យហ្នឹងតាមថែរក្សាក្រុមគ្រួសារបងប្រុស បងស្រីជារៀងរហូតហើយសូមឲ្យសុខភាពល្អហើយរកស៊ីមានបានដើម្បីមានឱកាសជួយដល់ប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសអ្នកក្រីក្រហ្នឹងបន្តទៀតអញ្ចឹងទេបាទសាធុសិនឥឡូវនេះសូមស្លេសពីកំណត់យោបល់មតិអ្នករាយការណ៍ពិសេសប៉ុណ្ណេះសិនសូមនាំអារម្មណ៍បងប្អូនជួបជាមួយនឹងលោកប្រធានហើយនឹងលោកអនុប្រធានឥឡូវមុននឹងបាយគ្នាពីព្រោះថាខ្ញុំមានដំណើរទៅសកកម្មទៅ ទីក្រុងតូរ៉ន្តូបន្តទៀតហើយនៅនេះគឺមករយៈទេដូច្នេះបើបានជួបគ្នាហើយមិនចង់ឱកាសដល់ល្អនេះកន្លងផុតទៅដោយមិនបានផ្ដល់អ្វីជាប្រយោជន៍ដល់ប្រជារាស្ត្រខ្មែរនៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាបងប្អូនខ្មែរយើងនៅក្នុងទីក្រុងម៉ុងរ៉ាល់ហ្នឹងខ្ញុំចង់សួរលោកប្រធានថាឥឡូវនេះមើលឃើញបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរបាទជាពិសេសខ្ញុំសូមជម្រាបជូនបងប្អូនជាជារទោស បាទនៃរាជការផ្សេងតែខ្ញុំក៏សូមអរគុណដែរបានជួយមកប្រទេសកាណាដាដើម្បីរកតវិការជួយសាលារៀននេះក៏អ្នកក្រីក្រដែលនៅប្រទេសខ្មែរយើងតាមខ្ញុំមើលទៅប្រទេសខ្មែរយើងគឺថាអ្នកក្រីក្រច្រើនណាស់គឺថាគ្មានបាយហូបឬក៏គ្មានទីលំនៅជាពិសេសក៏បានអូន ដែលពីវនីវដែលជួយដែលក្លឹបឃើញនៅស្បែកបូកហើយនឹងពលរដ្ឋមានខ្លះៗដែលក្លឹបឃើញឥឡូវមកជួបតើខ្ញុំមានសេចក្តីត្រេកអររំភើបចិត្តណាស់ដែលចេះជួយខ្មែរយើងដែលអ្នកស្នេហ៍ក្រឬសារារៀនដែលគុណក្មួយយើងខ្វះខាតបាទម្ល៉េះហើយក៏សូមបងប្អូនជួយបន្តទៅទៀតដើម្បីឲ្យស្រេច
đôi đây bầm non đây trâu ca sẽ là đi anh cơ ông bà thăm nơi cái cây cho nhồi thịt mỡ đầm bây giờ bìa bà nha bà phô dư thế là hãy chùi hay cái lên nâu ní cứ châm bát châm năng là cái đăng cầm ca vớt gặp nhầm ở mê thật tươi ấy tí phôn tư tu phôn kia đi đây bà phát đời cái năng cái năng ca vớt vớt bà nà mô bì ní bà được rồi cả chơi mô chơ cứ ta làm miệng bánh hà đi cứ tư tu chết tí và con trang lô tiên là lâu lô và nô bạch thiên lô và thong bay phai nà rin có chia nô bạch thiên đó sẽ cam nô non vót và đôi giấc non là cam ta đấy lô chụp điểm xưa và đâu còn nô thiên miền biển bây giờ như thế cam bom ôn không ai dám chịu sẽ bom ôn nô non thì còn mong là lý thế đấy bạn bạn nhưng tập đi tập nhưng bạn thì nô bạch thiên hay có miền nô bạch thiên hay bằng bên có cất gì mà chích ủa thầm nó không vận ní hay đời mà đàn kết thầm ấy ní đã bàn chơi mà ủa thầm nó không tính ní và hay ní hay khé ní và nhưng miền sẽ cái đây làm phớp đã bàn chùa ôn phèn Phật sự thía để chuyển niệm khắc này chùi rồi thạ vị ca chùi không thành công nó phật máy ủa tam nhưng nó không còn mỏi áo đôi chiên đâu bèn khẩu vơ ăn bẹp ta thôn tô hàng cướp cái này chẳng bạn miền sài gòn treo hay bàn chuột chùm mùi bồn pan thật thía hay có ao lô hôm nay dương tầng để bàn chôn một nòng thi công mỏ đá lít tăng pì cái nắp bạ ai giờ đom tầm nang riêng mùi mùi để bàn chèn pì sóc mai mỏ rộp chia chặt tóc bạch chay thải vị ca rộp sầm lên cứ thà nóc nòng vật bồi dì này vật bồi dì nít cứ thà dương chia khmer hay dương miền vuốt nít cứ đâm bay chui khmer và cái chui lông miền luôn mà chân dương dương chui khmer đòi xôm khăn tè phải tô bằng bột khác cả đặt vuốt vì đường để vô bài để vô bài cứ thà ở miền tập tích chia thành vô bài rô xin vô bài rô thà vì ca chui co sang ná co chia vô bài chia mặt vô bài cứ thà đâm bay dương chui thành công hay có không sai nít bạn nhân viên sẽ có đầy đồng phớp đã bàn một chút ôn phụ sức thía đã bàn một xóm xâm nạ nấu vật nít hay đôi chân bàn chúm riêng bằng ôn nấu nông thịt rộng mong ra cái đây nấu nà cái đây xua cho cứ thà vật bùa dế cứ thà ọt miên phơ nì dô bài tế cứ ôi nè nì dô bài mò sọc sai đâm bây chui và tế dương đẹp rây trò cái nạ phạ nà krom nà xa mà kôm nà chôn nó cứ thà dương rớp chân biết ôi thật mai dương chân ở ngay nít thầy dương mình học tầm năng nào ở mình cho học tầm tiền xin ông được xây mình chăm bạch cha hết mình có thưa bạn đây ở tờ thưa ấy ở tầm miền chất to su nó không cùng trong thạc vị ca đề mà rồi nó đi và tạm phù nó bàn khá khá hơi hay ngày nó có dương bàn khá vì bọn bốn hay bốn tầm năng nó đi tấu hay đó ngày nào tập lập tập vinh hay có complex thà vật của dế cứ chỉ vật mua để chui khmer nè chui khmer hay ở khmer nào luôn chui vượt nên đòn hay có sông ông biểu nghe đó bằng phôn dương nó mong ra lấy chui vượt nên tao học nghĩa đồng bây ở khmer dương ban mò phơi chuột sân tận nia bị chung bị đường khách ca sọc dương ấy cái đòi cứ thạc cùng ở tầm biên ạt có ấy mỗi cần nó không vượt nên bàn ra cứ thạc phơi đồng bây sang phải do rúm cứ ăn miên bảo thạc phơi đồng bây phải do đã bay nó không vượt nên cứ thạc dương ở tổ tổ sờ lên chẳng có dương miên vượt vượt sầm rạp chui cả sòng vượt tầm nia cả sòng đồng đóc cả sòng mai dương ở ban tranh pi sọc dương màu hiên nâu cả tê kê rứa con màu rô sơ thiên đồng bây cầu sắt chui cò sang nâu vật nâu phùm dương sọc dương cả thà bà tê dương cây cò nà còn à lâu kê nâu nó kê thà kê sà bài vấn tê nẹ la mó bởi dương mưa tấu khờ thà nẹ cây cò sầm bố chân sông bôn anh bàn to kê ca nẹ sổ mịch ở bàn ruôi tàm bùm nòng đẹp phò rạp nà thà nế tâu thơ ấy nâu vật nâu ăn rây nhé bạn có sao chẳng bạn có sao sao con đàn miền là vậy mình hay bạn bỏ chui đầm bay chui sang và tây dương đó chui nghe khúc gian tàu chẳng có sông thành nọ con hay có sông mọi con bạn đò chụp nâng quân tập bộ tương lai trăm bậc ca cửa dụng bằng nạ khắp bởi lẽ hơi to su nộp nông chí viết ở bàn phẩm rạch nông ca có sang vượt này bạn hay có sông biểu nếu đò bóng con dương chui chui đầm bầy ôi thần nè nà màu bì bà tê dương chui tóc
chúi coi dương mưa đây tam smart bạch thiệp tam bạch thiệp mình mềm màu bằng khom ấy bạn chẳng có xong ở cuốn ta là xong chua và chấm môi lâu và thay ngâu vinh đó cứ còn mình vẫn có ban ốp thom thà vi ca chấm nuôn mà rồi là đấy cứ sự thiệt chỉ là bỏ con hay còn chia sẻ mà chất cái chia sẻ mà chất sạc cam đó mình vẫn cứ ta chỉnh một cái thứ ốp lưng rồi miền tây nhà ấy nên cứ ta chỉnh một lần đi đáp luôn mong tập này kỳ sinh đi chẳng phải gì bóng miền bọt bị sơn miền chấm nén chạy tô nào kỳ sinh đi mà đâu và chẳng bóng miền tiệp bây giờ vậy là can bóng nhiều xuống bóng bóng nhiều xuống bóng phật thi hay bọn bọn chung luôn chia tay ở đây là sọc máy để cầm bông mưa nằm Facebook này được bọn từng tí lục thiên là nụ thiên ban điệp rõ rồi tới hai là sẽ cảm được thiệp đây bọn bọn mà dân là bọn chơi chua chôm chơi đi mình chua sẽ chia sẻ cam đó là ca bọn bọn này mình chăm mắt khăn vô bài khăn ấy đi ở đà miên ca sẽ chua sáng cung mai giờ bật bật con chua nó đi trong chua chỉ này ăn miên thà được cho ăn như thế bà toàn bật tia ra khi nhóm bật xôm ao giờ bong bồn mai nơi sọc dương từ to su pha ha lá bong bồn là nên kia mình cứ ta chia nó chỉ cá mình lấy trên nơi này nơi sầm nát này là hồ ăn miên thà bong bồn chỉ dạng mấy thế cái ta đã làm nên là hàm ruốc nơi ta chua bong bồn nhiệt mật dương cái tham nơi chỉ ca là hộp con trai ông mình à lâu ông thông viên anh vậy tại căn qua mua riêng tinh ba sông chơi nhau sông tô ăn viên pe cái thùng mán để thả ăn sông chơi hô hà đấy cả thả nhóm chơi đẹp chuối ụp bật thon bò ôn khơi nhận đặt sơn lạnh bò ôn và nạt nay đồng cài chuối chết nhóm cả miền sài cái đấy thả trời o hay là chồng chui chuối kia làm bay co sang sự cung mà giờ mà con trai nãy tuần hà lao nó sao anh em minh thằng thỏi pin nén chồng lên sụp lên sụp trái đó là nó nghe là trên đây chúng em minh nuôi mà làm chơi em cho con đây cho can bom ô nhưng mà khơi tam đan cho can thêm đan đấy bà nhóm cho đẹp số bom bồn dương nên nấu thì cam bị chì hay bà bộ dương nên nấu tìm đi hay bồn pro để bằng bằng cho đẹp số bà bóng bóng phôn dương mảnh miên và xã hai nhưng mà trong tập thêm tới chết bà. À xong rồi bóng phôn dụng chân là nâu bởi tiết Campuchia dương tận ở nắng nắng bà chui chung trên thêm là hai chui khla hàn sàm tì cái này ra sàm một tuần kia đại chung dụng chân sàm hai chết nữa bà mình đẹp mình phân này xong bây ta kênh của kênh mình luôn này bà nhau mơ mơ Facebook mà nó nhầm mơ mình đẹp cho bên ta mơ ta nhầm kênh ở luôn bên này khơi rừng mình sẽ bài chặt ra thua ở trong kênh mình lộ nhằm bài của mình ngăn thân hay xong ở dụng chuẩn cả đôi dụ viện này ri cả đôi bằng ôn bộ mai dương nó gọt tổng ơn á chui sẽ lành khá mai lơ khá mai krom khá mai cả đa cứ sắp tạc khá mai bà khá mai liêu tiệt dương mình men chào khá mai liêu tạc khá mai chăm na cả đôi sắp tạc khá mai là rồi nó tức đây khá mai dương cứ sắp tạc khá mai dương sẽ lành khá nê dương mình men thạc sắp mà nê ai dương tạc thơ dương sẽ lành tạc ơ dương chui tạng ơ khá mai dương tạng ơ bạn chăng có khmer bạn mình phải chăng có khmer cứ xem sao tập khmer những thứ đồng bài khmer mình men thà ô sập hồn xe nó còn mình thừa ní hả sập xong riêng xe mình thừa nó mình men đi cứ dương sờ lạnh bụng cả tầng ơi chả cả thừa là sờ lạnh bụng dương tầng ơi nè đa tam bụng dương tầng ơi nè cứ dương pha cơm qua bạn men dương chỉ to nè cứ dương chui khmer dương tầng ơi nè hay xong sập lạnh hồn xe na ôi chui sờ lạnh khné chui bụi dương từ ốc khné phong nhưng sông vò thật phần năng tên bà học bình ra đây là học bài mình tên bà lâu thì mình bà mẹ biệt bây giây bà xong chơi nhóm ọt miền bia y như dây tràn tế xôm chùm điệp xua bóng phụ ôn nàng sọc khmer hay nàng phụ ôn chơi mò bà tế Canada bà nhóm sà bài chẳng nát đại ôn nàng môn thua đại chui bóng phụ ôn nàng sọc khmer nhóm miền bia y dây tràn tế xôm bài bóng phụ ôn nàng sọc khmer rùm rùm khní sà lãnh khní เจ็ดแม่ตะมุ้ยให้นอบอร์เตอร์ด้วยคณีส้มอ้อยสไลค์คณีรวบรวมคณีสไลค์คณีโดยบองโอนตะมุ้ยได้เจ้าโอ้โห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 โอ
nâng bàn hà bà tê chết bàn hà giật cung bàn hà phụng đàn hay nâng có tài nhà tạm đàn được bộ Facebook này để cảm xe này chắc nhóm sống hóa con trơn sống bà tạm điệp lê lâu bà thiên là lâu bà thiên lâu tùm mà chết bà mình đừng có trong hóa trong khen mà thì bình chóp bà tạ lớn cái thai dân chục nên đặc lấy hay có nhóm nông niềm chì tầm nàng này cái nạn thầm cả vợt và có miền sức đầy chạy đó bà miền cả khóa khát ấy nó không vợt nữa nè hay còn ấy hay chà rùa miền xây về mình khoai nó nữa nè và thấy có ngày rồi bà tha phụ này vợ ấy đi chùm ra nó lúc sau bè mọc hàng rồi bà phụ nhường nó đi hoàng hay thả với ca để rùa nè cứ với bà nè chẳng có mọi bà phụ nhường nó khinh thà nó ra có tê bà ông không to bay ông miền có nấu tay chuối đấy chẳng hỏi bao phun dương rụp ruộng nia sành nia đôi tờ mà đam pì nè nó cần gì cứ thả lo mình tên ngày nay bạn chẳng có xong phun này sờ bài rồi hốt đó ngày thả lập tù sọc dương vinh mà con trai là con lộc thiên này bao giờ mà chết bài chẳng xong như miệng liếc bao phun banana bạn.